Chi cerchi? Posso tornare a cantare io? No, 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 Lady Jug, tu hai già cantato. Tocca a Eggsmell. Sapete dov'è? Sì, eccomi qua! Puu! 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 No, adesso basta! Eggsmell, ti prego! Puu! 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 Non le puzze qui, no? Ti prego! Eccomi qua! Allora, siete pronti a puzzare con me, puzzoni? Puzzosetti, tutti puzzoni con me! Eggsmell, la mia canzone la conoscete, vero? E allora, va all'orchestra! bravi adesso di nuovo cantate più forte vai orchestra puzzosissimi buon pomeriggio puzzosa a voi buon sabato e domenica puzzosissime ecco qua ho fatto ho fatto sono molto più bravo di lemon farta di quella puttetta al limone tutta ciao